Brako. Apa? Terus ya boleh. Boleh kaje melli anu. Jadi. Lokka na ladde sikoro pabbalu. Saya kami melli. Sana na baluang itu. 100 mi napodang to? Welo 150. Pasar ka 50 sabbu. Bae, seru ladde pe anggota. Sipulung mana si eno nae. Mana kita fotona. Yuk. Aku rejo. Ini tera. Ko de salah ya prosedur. Oh, salah kapang. Produser kapang masuk prosedur. Iya siatu. Aduh, ngapa lu? Kembang api jere? Engka. Semula nganu je, mau ni leper je. Oh iya, di si nangi cek melli ka baju baru nangi ro. Saro tona nangi koro 50 sabbu. Ih, pala ku aga to pale rumu ni makaleleng ni. Mau. Iya. Dia makan ngero. Pakkutana to je Pak Gogo. Ampoi, mau seddi meresap-resap seddi ko ingekku. Ero bonna? Iya. Baru matalusuri kada aga ero bau aga ero makkoro bareccu maga sisenna ero nana apa? Terus si bawa? Bah kalau sapa ero bareccu. Iya, iya. Aja nambela sapai, kakage jambangnge. Ai, engka memang itu pe produser e, jambang e. Oh, wasattu bareccu, kan mau play cuma bareccu. Oh iya. Wangkalinga bembe pasa diwangkalinga. Oh, di mana kan cakap foto masa diwangkalinga? Tak mana je kau dari mana banyak bicara ya, pada mana tahu di mana cakap fotomu. Kita ni mak bohong apa? Lo yo, walaupun yo mak bisa. Walaupun mak bisa si sinru, ko de negara harus si sinru, si tengah sinru mana pakai? Oh iya. Iko piang, tima patong terrumo. Pada bako dia paca capu dulu. Iko to aku tanah, perto ko dia capu dulu buaga. Ayo macet iko kado. Kami keluarga besar Deng Aji mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir.